Þá það 7. dagskrárliður, skýrsla bæjarstjóra. Eiríkur Björn Björgvinsson, bæjarstjóri, tekur til máls. Forseti, ágætu bæjarfulltrúar. Örfá atriði. Síðasti bæjarstjórnarfundur var 7. nóvember síðastliðinn og það sem gerst síðan þá hjá mér fyrsta lagi, það var ársfundur Umhverfisstofnunar, var haldinn hérna 9. nóvember síðastliðinn, þar sem ég ávarpaði fundinn fyrir okkar hönd og Dagbjört Pálsdóttir, bæjarfulltrúi, satt einmitt þingið ásamt umhverfisstjóranum okkar, honum Jóni Birgi Gunnlaugssyni, og ég veit ekki betur en að bæjarfulltrúi Sóley Björk hafi líka mætt allavega seinni hluta dagsins, því þetta hitti þannig að þetta var á bæjarráðsdegi, en ársfundurinn fór allavega fram hér á Akureyri og við vorum fulltrúar á þessum ársfundi Umhverfisstofnunar ásamt umhverfisnefndum sveitarfélaga. Nú við undirritum samning við Íþróttabandala Akureyrar föstudaginn 10. nóvember síðastliðinn, en sá samningur hafði einmitt farið hér í gegnum bæjarstjórn til samþykktar og staðfestingar. Nú aðalfundur Eyþings fór fram með hefðbundnum hætti á Siglufirði 10. og 11. nóvember síðastliðinn og ég svo sem hef ekki farið neitt nákvæmt ofan í niðurstöður þingsins, en ég reikna með að ályktanir og annað komi fram á vef Eyþings og vísa bara mönnum að kynna sér það. Ég held nú reyndar að bæjarfulltrúum hafi verið sendar allar ályktanir í tölvupósti, ég treysti því að svo hafi verið gert. Ég fekk þar og fæ þá upplýsingar frá bæjarfulltrúum, ef það ekki verið þannig ég get þá komið þeim til bæjarfulltrúum. Og síðan höfum við verið að vinna í fjárhagsáætlun, við erum náttúrulega núna á milli umræðna fyrri og síðar umræðu og það náttúrulega bara að vinna áfram í gögnum, starfsáætlunum og gögnum sem að snerta fjárhagsáætlun. Aðeins að segja ykkur frá því að haustfundur Samtaka ferðaþjónustunnar var haldinn hérna á Akureyri, eða ég held að heiti Gististaðanefnd, SAF, fundaði hér á Akureyri og það var óskað eftir ég væri með smá innlegg þar bara svona það hvað að gerast í þessum ferðaþjónustumálum hér hjá okkur og ég fór svona bara yfir það helst aðalega það sem snýr að því sem sveitarfélagið var að koma og svo bara þessum uppbyggingamálum sem við þekkjum til hér hjá okkur og þetta áhrifin á sveitarfélagið og samfélagið, en ég heyrði það bara svo komið því að hérna eins í umræðurnar, eða semst inn í kannski þannig aldrei umræður reyndar skýrslu bæjarstjóra, að allavega komið til skila að það greinilega mikil umræða hjá gistihúsa og hérna hóteleigendum varðandi skattlagningu á þennan atvinnuveg og þeir á greinilega miklar áhyggjur af því hvað framhaldið verður í þeim málum. Og síðan var líka vinnufundur hjá lífeyrissjóðnum, við höfum verið að vinna í fjárfestingarstefnunni og það einmitt fundur núna í næstu viku til þess að ljúka þeirri stefnu. Nú haustfundur sviðsstjóra var haldinn á síðastliðinn föstudag og segja hans frá því og að lokum bara að því að í dag átt að vera mjög merkileg fundur á vegum Byggðastofnunar raforkumál í fyrrinum, en hann var að fresta vegna veðurs, en ég hef ekki fengið svo tilkynningu það hvenær ég halda fundin aftur, en vonandi sem fyrst, því að hérna erindið eða málefnið er bráðnauðsynlegt og mjög mikilvægt að einmitt að taka einmitt svona stórt málþing þetta mál til þess að ræða einmitt raforkuflutning ekki bara inn í Eyjafjörð heldur bara á landinu öllu. En hef ég þó lokið máli mínu og með tíma. Takk fyrir. Eiríkur Björn bæjarstjóri hefur lokið máli sínu og í lokin vil ég benda á eftirtaldar fundargerðir og laga fram til kynningar. Afgreiðslufundur byggingafulltrúa 9. og 16. nóvember, bæjarráð 9. og 16. nóvember, frístundaráð 9. nóvember, fræðsluráð 31. október, skipulagsráð 15. nóvember og velferðarráð 1. og 15. nóvember. Þetta að nálgast fundargerðir á heimasíðu bæjarins, segir fundi slitið klukkan 18:00.